Friends, aru bi moi aji apna khan ke opor kineka dhalai kure mistri khan, opor dhalai te rod kiman jai aru kiman inch te tahan rod bande, aru toh dhalai kura toh kiman 4 inch na, etu khan bhal para nokore ghor toh hile na. Etu laga knowledge bi ekbar ani dibole mon ase, kile mane hodai kam kura khan logote uthibole mon ase. Ami bi iman experience nai. Kintu kam kura time te, dhalai kura time te, dhalai te garbad kuri jai ase toh, ghor bi bhanga bole bi napare na, aru bi thake. Etu karne moi apna khan ke mistri olop kotha huthi kuri na, etu olop kiman inch te jai etu ekbar sabo de. Mistri, moi etu kiman, etu rod tu kiman di, kiman kiman inch te bandi thake aru kiman kuri ase de? Etu la gap tu hoile 4 inch ase. Ama khan tu 8 inch la gap te ase, etu 4 inch te jali hoi ase. Na? To system la tu hoile choita, charta hali kene ase. Acha. 12 mm duita hali kene ase. Acha. Etu short piece bi hali kene ase. Acha. Aru etu kereng laga jaga ase, kereng bi apni khan sai kene ase. Bana na? Etu etia bi kereng tu mara nai, kereng tu maribo. Oh, acha, acha. Etu loha tu bichai kene ase. Etu loha tu kiman inch by kiman inch nishina? Etu 4 inch by 4 inch ase. Oh, etu ghor tu 30 by 30 ase na? Etu bijabole la rod tu kiman quintal nishina lage? Etu slab tu hoile 1038 square ase. Etu tu rod tu hoile 11 quintal hoi jai. 11 quintal na? To kiman mm lage na? Etu 10 mm lage. 10 mm na? Oh, aru etu banda tu 4 inch na kiman koi etu? 4 inch, 4 inch. 4 inch na? Etu jaga tu etia bi mila nai, eman tu mila bole ase. 4 inch na? Etia tu 4 inch lage. Oh. Aru etu maika bija tu kunba tu biya jat bi ekta thake na? Etu tu maika la upor te ase. Maika tu hoile na, etu la phul tu upor te rakhibo lage, etu la tu niche te dibo lage. Oh, acha, acha. Etu rough side tu hoile na, etu upor te rakhibo lage. Oh, etu matlab etu dhalai tu kiman inch hobo lage aru? Dhalai tu hoile thik 4 inch hobo lage. 4 inch na? 4 inch hobo lage. Oh, 4 inch hoile tu olop mojbut thake na? Mojbut thake. Oh, etu mara time te bhal para sizing kuribo lage na? Hoi, hoi, hoi. Oh, acha. Etu tu beam tu vibrator maribo lage, ajikali tu slab tu vibrator mare. Vibrator marise koile tu setting tu bhal para hoi. Oh, enu kunuba tu yate waterproof khan milai na nimilai? Etu waterproof tu halibo lage. Dhalibo lage na? Waterproof. Etu kiman liter dhalile hobo? Etu ene apni la tu 10 liter para hoi jabo. 10 liter na? 10 liter. Etu room kiman ase yate? Etu tu room tu charta ase. Etu baranda ase. Hoile bi siri room tu huru hoi jaise. Hoile olop dangor ase na ghor tu? Room tu dangor dangor ase. Etu tu hoile 14 by 14, 12 by 14 by 14 ase. Etu 12 by 12 ase. Oh. To ghor laga bana laga experience mistri etu ase. Etu ami khan laga ghor khan hoile bi Nagaland te char tala, panch tala tai banai thake. Bishi bhal mistri ase. Apni etu lobo koile ami ke contact kurile pai jabo. Etu mistri tu ekdam bhal ase. Aro malik khan ami khan tu RCC banala tu iman idea najane, hoile bi tai para ami khan komjori jaga te tai para ene ene bana idea dikha laga. Architect khan lobole kam nai, tai para idea para bhal para banai de koina apni khan viewers khan ke etu janai di ase. Actually misa misi mistri khan thake. Nagaland te thira cholabole ahibo, etu mistri ase koina ahibo. Juta silai na ahibo, tai mistri ase koi. Ene khan bishi log pai, etu khan nalobi, etu nishina mistri khan bhal para sai kena experience wala sob lo tai plaster bi sob A to Z tak tai pare. Boundary wall khan bi banai, aro literal toilet khan laga tanki khan bi bhal para banai de, aro tai ami khan malik khan ke hi eneka banaile eneka eneka hobo koina tai kam khan sob tai para eneka kurina kam bhal para jai ase. Etu mistri lage koile apni moi ke contact kuri moi madad kuribo pare de koina apni etu janai di ase. Dam bi manu nishina iman jabardast nohoi, malik khan tai compromise bishi bhal ase de koina etu dhalai laga jaga apni ke dikhai di ase. Thank you. Friends, eneka ase, kam kura time te ekbar kuribole ase. Iman kam khan toh ekdum mojbut para kuribo lage, aru post khan ke bi kunu toh 12 mm khan dhale, 16 mm khan na eneka dhalibo lage. Eneka dhali toh ghor toh bishi mojbut thake, eneka ase. Eneka kam khan toh eman kura time te eman mon di kena ekdum paisa jale bi eku nohoi, olop mon dina kurile bishi bhal ase de koina moi etu apni khan ke di ase. Etu tai khan para koa toh kiman inch ase, kiman jabole ase, aru etu dhalai laga jaga te 10 mm bishi use kure kunuba, aru kunuba ring bona toh etu ring koi, etu ring bona toh Kunba tu 6 mm na. Etu la 6 mm tu bishi chutu ase de. Paisa jaile bi 8 mm loile bishi bhal ase koina apni khan ke etu janai dia ase. Etu beam khan tu 16 mm ase na. Eneka khan bhal lobo lage. Eneka ghor tu olop mojbut thake de koina dikhai dia ase. Viewers khan, ami khan family khan para, manu khan para kiman dhalai time te kiman jai ki olop dikhai dibi koa karne moi apni khan ke etu dikhai dia ase. Na rukhi na, apni ami ke hodai support kuri thake na, subscribe kuri dibi de, apni icha thakile de. Sa manu khan sob ke khushi paise, thank you. Mistri, ini RCC tin tala tak jabo nimite foundation tu kiman tak jabo lage? Asol tu etu tu mati la upor te ase. Mati tu kunba upor te, kunba kunba jate bhal ase, kunba kunba jate beya ase. Hoile bi etu tu Kuchai Beel area te tu mati tu hoile ita bhata la mati ase to. Etu te original mati pabole bishi tan ase, mati khan bishi fill up kuri kena ase. Acha. Asol tu original mati tu jabo lage. Acha, hoi. Aru apni la etu jaga area te tu tin tala tu jaise koile ki ki hoile bi 5 feet tu foundation tu hobo lage. 5 feet by 5 feet hobo lage. Tin tala te? Tin tala te. Oh, acha, aru, mati tu loose ase etu area. Kiman by kiman hobo lage mati tu? Etu tu kom se kom 5 feet by 5 feet hobo lage. Oh, aru bitor te tu jali bonai na? Hoi, hoi. Etu tu kiman mm kati na? Etu jali tu 12 mm la hobo lage. 12 mm na? 12 mm. Oh. Ni RCC bona khan apni khan koise, ekta post te, ekta RCC post khara kuribo ni 9 by 9, 9 feet te kiman cement nisina jabo na ekta te? Ekta post te to hoile sabo one bag half para olop komti lage. Oh, aru pathor tu? Pathor tu ene 950 para hoi jai. Aru balu tu? Balu tu 650 te hoi jai. Oh, ami khan najana karne ase, apni para knowledge dia karne bishi khushi paise de. Thank you. Ami khan eneka la knowledge thakibo lage. Ni tai ekta post te cement half bag jabo koi, aru giti tu 950 koi, aru balu tu mistri kiman koisile? 650 nisina jabo koi. Etu khan ami khan jani thakise koile tu ini ghor na bonaile bi eta knowledge rakha tu biya tu nohoi na. Etu hisab te ami khan etu khan sob jani thakibo nimite apni khan ke sob dikhai di ase, aru road kiman lobole ase, nohole ba kiman safety jabole ase, apni khan sob ke koi dise. Etu aman bonabole manu khan thakise koile tu etu knowledge para bonaile tu nichu ghor para bi, nichu para bi ekdam nichu para hi ini minus plus kurina olai jabo, eneka ase. Etia ami second floor te ahi kena ase. Etia ami jai jabo, eneka ase. Sob apni khan ke knowledge pathai di ase de. Eneka ase. Ami khan laga jaga toh kunba toh rong chak khan bi bhal lagai na. Eneka jala ice factory khan bi osor te ase. Thank you. Saman apni khan sob ke rukhi na bi. Thank you.